Wow, lihat teman-teman, ada banyak sekali mobil-mobilan. Yeay! Lihat, ini yang paling besar. Dan semuanya keren-keren. Tapi mobil-mobilannya sangat kotor, sangat berdebu. No. Sekarang, ayo kita selamatkan. Jangan. Kita mulai dari yang sini dulu. Wow, kotor sekali. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, ternyata kendaraan traktor. Keren, berwarna hijau dan berpelek merah. Oke, kita kumpulkan dan keringkan. Sekarang kita lanjut lagi. Nah, yang ini teman-teman, kita langsung bersihkan dua. Wow, kira-kira mainan apa ya? Ayo kita bersihkan dulu. Wehehe, lihat, ternyata mobil ambulan dan mobil polisi. Oh, tidak. Oh, keren, mobil pahlawan super dan penyelamat super. Wow, lihat teman-teman, ada unyu-unyunya, keren sekali. Sekarang, ayo kita lanjut. Wow, masih banyak. Nah, lihat teman-teman, ada kendaraan unik. Wow, kira-kira mainan apa? Ayo kita bersihkan. Jangan. Semuanya teman-teman, kira-kira mainan apa? Wow, lihat teman-teman, kendaraan, mobil sedan, pesawat, dan mobil truk. Keren sekali. Kita harus menyatukan kekuatan. Berubah. Oh. Kekuatan super. Wow, ternyata bisa menyatukan kekuatan menjadi robot. Oke, kita kumpulkan di sini bareng teman-temannya. Wow, ya teman-teman, mainan kita sudah banyak dan sudah bersih. Sekarang, ayo kita lanjut lagi. Yang mana ya? Nah, yang ini. Wow, kotor sekali. Kita bersihkan. Wehehe, truk pemadam kebakaran. Keren, mobil pahlawan super. Tim penyelamat kalau ada kebakaran dia selalu muncul teman-teman. Oke, sekarang kita lanjut lagi. Yang mana ya? Wow, ini besar-besar sekali. Ayo kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, berat sekali. Oke, kita masukkan ke dalam air. Wow, lihat teman-teman,
tempatnya terlalu kecil. Oke, sekarang kita bersihkan teman-teman. Wow, lihat, berwarna biru. Wow, sekarang ini kita turunkan dulu karena ini sangat sulit. Lihat, bisa turun teman-teman. Oke, berhasil. Sekarang ayo kita lanjutkan membersihkannya. Wow, kira-kira mainan apa teman-teman? Ada yang tahu? Kita menemukannya tertutup pasir. Wow, dan ini sangat besar. Ada banyak puter-puteran di sini teman-teman. Wah, ini ternyata buat naik turun. Dan yang tadi ini buat panjang dan pendek. Wow, keren sekali. Ternyata ada uwi-uwinya. Wow, keren. Oke, kita putar. Kita masukkan kepalanya teman-teman. Masih kotor tuh. Gini. Putar lagi. Wow, rodanya besar-besar. Keren. Ada berwarna merahnya. Kira-kira mainan apa teman-teman? Ada yang sudah tahu? Nah, sepertinya sudah bersih. Sekarang ayo kita angkat. Wow, ternyata truk kren besar. Berwarna biru, kendaraan buat mengangkat beban berat. Oke, kita kumpulkan dan keringkan. Wow, lihat teman-teman, kita berhasil membersihkan 1 mainan besar dan 7 mainan kecil. Sekarang ayo kita lanjut. Wehehe, lihat teman-teman. Wow, ada yang terkubur. Sepertinya ini besar sekali. Tapi kita bersihkan dulu yang ini. Oke, baru kita gali yang terkubur. Wow, mobil truk towing. Keren, kendaraan penyelamat. Oke, kita kumpulkan bareng teman-temannya. Wow, mainan kita semakin banyak. Sekarang kita lanjut yang terkubur ini. Ayo kita gali. Wow, lihat teman-teman. Ternyata berwarna orange. Ayo tebak, mainan apa? Dan ini rodanya besar sekali. Kita gali dulu sebelah sini, sebelah sini, dan sebelah sini teman-teman nih. Yang berat karena ada pasirnya. Oke, sekarang ayo kita angkat.
Wow, ternyata kendaraan dump truk tambang. Oke teman-teman, kita bersihkan dulu, baru setelah itu kita kumpulkan. Wah, oke, sudah bersih. Angkat dan kumpulkan di sini. Wow, lihat, sudah ada 2 mainan besar. Oke, sekarang kita lanjut yang mana ya? Nah, yang ini dulu. Wah, bisa belok. Kita bersihkan teman-teman. Wehehe, ternyata kendaraan ekskavator. Keren, silengan panjang, kendaraan tim konstruksi. Oke, kita kumpulkan dulu. Sekarang kita lanjut lagi. Nah, yang ini dulu teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wow, mobil truk derek. Mobil tim penyelamat. Oke, kita kumpulkan. Wow, lihat teman-teman, mainan kita semakin banyak. Keren sekali. Sekarang kita lanjut yang besar ini. Wow, berat sekali. Kita masukkan ke dalam air, lalu kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, menjadi lumpur. Karena pasir kering terkena air akan menjadi lumpur. Sekarang ayo kita selamatkan. Oke. Wah, berwarna hijau, putih. Keren. Sekarang angkat, masukkan kepala. Belakang maksudnya teman-teman. Nah. Wah, macet teman-teman. Oke. Kita bersihkan dulu. Wow, masih berputar. Keren. Oke, sekarang baru masukkan kepalanya. Nah, ada batu-batu di sini teman-teman. Nah, batunya sudah berhasil keluar. Oke, sekarang kita bersihkan lagi kepalanya. Wow, bisa jungkit. Kita pegang dulu.
Wow, berat sekali. Oke, sepertinya sudah bersih. Ayo kita angkat. Wow, ternyata mobil truk molen besar. Keren, berwarna hijau dan putih. Oke, kita kumpulkan bareng teman-temannya. Wow, lihat teman-teman. Kita berhasil membersihkan 3 mainan besar. Wow, keren sekali. Tapi masih ada lagi. Nah, yang ini. Ayo kita bersihkan. Wow, ternyata kendaraan bulldozer. Keren, kendaraan tim konstruksi. Oke, kita kumpulkan dan keringkan. Wow, lihat teman-teman. Kita berhasil membersihkan semua mobil-mobilan keren ini. Dari mulai yang kecil sampai yang besar. Oke, sampai sini dulu. Sampai jumpa lagi. Dadah.